Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sára duniyair mazé becá-becí manúic ókkol, házar házar, lak lak manúic ókkol miçá biyaram loi aró tokolif adde asé. Héndilla añárar communityr mazé yó becá-becí manúicottú miçá biyaram óiye, miçá biyaram loi duk fadde asé. Ehón Romzan mac uggúa foóñiccé. Romzan macor ruza rakíle Allaye hodún sówab ókkol, ajor ókkol dibo hoiyé. Eddá hottú ajor híin loibolla bóli ruza rakíte mone hoór, ar eddá hottú miçá biyaram óiye de yíanolla ruza rakíte bicí mockil ór. Tóile añára e Romzan mac ibár mazé miçá biyaram táki baade yó keéngoríle añára ruza rakí faijjúm, híinor babote video ibár mazé hotá hoiyúm, incáallah. Tuáñttú miçá biyaram óiye de óile tuñí ruza rakí faribá né yá nofaribá, iín kiliyar taalluk héen hoilé, tuáñttú miçá biyaram óiye de hotó bosór óigiyoi goi, tuáñttú zodi miçá biyaram óiye de deri óigiyoi de óile, boóut bosór óigiyoi goi de óile, tuáñttú ruza rakíte ikkána gorí mockil óit fare. Ar tuáñr miçá hámica under control or mazé asé né, under control or mazé nái de óile, tuáñttú ruza rakíte mockil óit fare. Ar tuáñr miçá biyaramolla bóli tuñí ki ki dabai ókkol estemal gorór? Osto zodi tuáñttú, tuáñr miçá biyaramolla hámica insulin estemal gorá foredde óiye de óile, tuáñttú ruza rakíte ikkána gorí mockil óit fare. Ar tuáñr miçá biyaramolla bóli tuáñttú zodi dabai ek zatottún aró bicí estemal gorá foredde óile yó, tuáñttú miçá biyaram, mani ruza rakíte mockil óit fare. Ar tuáñttú miçá biyaram óiye de boóut bosór óigiyoi goi, miçá biyaramolla bóli ar oinno hodún biyaram óiye de óile, zeén niki miçá biyaramor zoriya sokót mazé biyaram óiye, miçá biyaramor zoriya kílar mazé problem óiye, miçá biyaramor zoriya tuáñttú heart or mazé problem óiye, miçá biyaramor zoriya nerve or mazé zeén niki átor matánna, théngor matánna, héçe zodi besút ói zagói de héndilla biyaram óiye de óile, tuáñttú ruza rakíte mockil óit fare. Allaye añáráre ruza rakíte hoiyé, ruzaré foroz gorí diyé. Héndilla ar eddá hottú añárár gaaré, añárár jisimoré, añárár gaar mazé honókkada ham, danger no aiyé fán, mani body re hefazot gorónnan Allaye foroz gorí diyé, gaaré hefazot goríbolla Allaye dase hoiyé. Hétolla bóli onottú miçá biyaram asé de óile, ruza yó rakíte mone hoódde óile, onor gaar mazé honókkada, mani hótara no aiyé fán, onor gaar sehét sóiyi táke fán, onottú toiyari gorá foribó. Ki ki toiyari gorá foribó héen hoilé, foila cúrur mazé lowor mazé miçá cek goré de zibá mecin asé, híba redi raká foribó. Zetúnot zorurot fore, hétunor mazé miçá cek gorí fara foribó. Mecin híba redi gorá foribó, mecin híba sóiyi gorí ham gorá foribó. Ar mecinor mazé ziín samana sumana ókkol lage, híinoré redi raká foribó. Ek nombor. Dui nomboror mazé añára, mane añárar miçá kontrol tákibolla zodi añára dabai estemal gorídde óile, insulin maridde óile, yáto dase háde dabai háidde óile, dabai híin redi raká foribó. Bec gorá foredde óile bec gorí fari fán, hom gorá foredde óile yó hom gorí fare fán, dabai redi raká foribó. Ar eddá hottú añára zodi ruza rakídde óile, góttu baáre neillí de óile, yáto tarabi foittó giyé de óile, yáto górot tákile yó, añárar átor mazé uggúa ham, hámica sugary, mane drinks, mane miçá uggúa juiceor botol, mane fruit gula gala juice ók, yáto dase ar oinno kessú loi banaiye de héndilla juice uggúa zodi, juice uggúa añárar átor mazé táka foribó. Ossó zodi miçá fori giyé goi de óile, toratori miçáre dase ór mikká tuli fare fán, juice íba hámica redi átor mazé táka foribó. Miçá biyaram asé de maincé fuañittar hánare hotúnot háile bála bicí óibo. Ar fuañittar hána háibar cómot ki ki hána háile dinor mazé blood sugar, mane lowor mazé sugar sóiyi tákibo héen hoilé, miçá biyaram asé de maincé fuañittar hánare 1 gilas gorí hái faille bála bicí óibo, kiyólla héen hoilé bicí gonda hána hái no faribó de tolla, uwacca táka foribó de tolla, mane last gorí hái faille bála bicí óibo. Ar eddá hottú hána háibar cómot mazé ki ki hána háile dase dinor mazé blood sugar sóiyi tákibo héen hoilé, añára bátor fuañti fiber bicí asé de jinis há foribó, híin ki ki héen hoilé, beans ókkol, dhoilla dhoilla dana ókkol, zeén niki sóiddana asé, ar dase lal lal red kidney beans buli hoó, lal lal dase dana asé, zibá niki onora fotór mazé dekór. E dana iínoré dase hízai aró bátor fuañti dase ek mut yáto ek mutottún aró bicí hái faille bála bicí óibo. Ar dase lentils, dhail ókkol, mug dhail asé, ar dhoilla dhoilla dhail asé. E dhail iínor mazé fiber bicí asé, híanolla buli dinor mazé blood sugar dase ekka stable tákibo. Híanolla dase sóiyi, blood sugar, lowor mazé sugar sóiyi tákibo. Etolla bátor fuañti dana duna ókkol ar dase dhail hái faille bála bicí óibo. Ar fuañitta hámaka gula sóbzi tai torhari, sóbzi dua gula háibolla kucíc gorá foribó. Kiyólla héen hoilé, añárar maincé fuañittar hánar mazé gula háito nosá, Ar añárar maincé de asé fuañittar hánar mazé sobzi tai torhari de asé beci háito no sa, hák háito no sa. Mogor miçá biyaram asé de maincóttu sobzi, tai torhari, hák, héndilla gula gala, iín hái faille de asé bála beci óibo, kiyólla iínor mazé fiber hodún hodún jinis asé, e jinis híine dinor mazé blood sugar sóiyi tákibolla modot goríbo. Tóile añára ruza raikkí, ruza dóijji. Ruza raikkí de óile, ruza dóijji de óile, dinor mazé nizoré nize cek gorá foribó, húciyar táa foribó. Nizor gaar mazé miçá fori giyé goi de, miçá fori zaile hodún alamot dahá za de, híin honó mani nizottú ónne, híin cek gorá foribó. Foila cúrur mazé nizottú zodi beci matá gúrar de óile, beci búk laiggé de óile, hoilla dur dufar de óile, baade honókkada diyan di no farer de óile, honókkada báfi no farer de óile, honókkada hamor mazé diyan di no farer de óile, átottú théngottú zodi gám niyeler de óile, endilla hálot óiye de óile, miçá fori giyé goi de héndilla óit fare, híyan cek goríbolla buli toratori de asé miçá cek gorá foribó. Miçá cek gorí mecinor mazé zodi milimol hóde, milimol loi zodi dahá de óile, híba 4 milimol óiye de óile, 4 milimol óiye de óile, ar miligram par desilita loi aró dahá de óile 72, 72. 4 ar noóile 72, héndilla ze dur ófan fori giyé goi de óile toratori de asé ki báñgi fela foribó, ruza báñgi fela foribó. Toratori ruza báñgi aró átor mazé zibá niki fruitor, mani gula galar corbotor de zibá niki botol asé, botol rakíto hoiyí, híba toratori hái aró miçá fori giyé goi de híyan, miçá lowor mazé fori giyé goi de híbare tuli ana foribó joldi. Ossé no gorér de óile gaar sehétolla beci nuksan asé. Hétolla buli toratori ruza báñgi fela foribó. Ossé zodi añára miçá cek gorír de óile ruza báñgi zaiboi, híyan thárir de óile híyan no thára foribó, híyan golot, miçá cek goríle ruza no báñgibo. Tuáñttu miçá biyaram asé de óile, ruza yó raikkó de óile, tuáñttu de asé aró ki cek gorá foribó hoilé, lowor mazé beci miçá uçí zaile goi, gaar mazé hodún alamot híin honó ónno noór, tuáñttu cek gorá foribó. Héçe bútore ki ki híin hoilé, tuáñttu honó beci fanir tere laiggé né, beci búk laiggé né, ar de asé beci matá hoóñrar né honó, ar de asé góno góno fecák gorani aiyér né, héndilla zodi alamot óiye de óile, joldi de asé blood cek gorá foribó, low cek gorá foribó, lowor mazé miçá hoddúr asé nái íba cek gorá foribó. Ossé zodi milimol loi aró dahá de óile, milimol par litar loi aró dahá de óile, 16.7, 16.7 héddur dahá de óile, ar noóile miligram par desilita loi aró dahá de óile 300, 300 miligram par desilita. Miçá héddur dahá de óile mecinor mazé tuáñttu joldi de asé ruza báñgi fela foribó, ar tuáñre dhaktore diyé de daba híin estemal gorí aró tuáñr bloodor de asé sugaroré joldi de asé lamai fela foribó. Héndilla no gorór de óile tuáñr sehétolla beci nuksan asé. Óite fare héndilla no gorór de óile emarjensi hospital uçá fore de héndilla hálot óile óit fare. Hétolla buli ei jinis iín manonnan beca beci zoruri. Tuáñttu miçá biyaram asé ar tuñí ruza yó rakí faijjó de óile, eftaror mazé ki ki háiba, ki ki háile bála óibo hoilé, eftar goríbar cómot hámaka faní há foribó, faní bec gorí há foribó. Fúañti fúañti tuñí zodi tormus asé, tormusor dóil gula gala ziín asé, miçá, miçá gula gala ziínor mazé ros beci asé, héndilla gula gala hái faille tuáñlla bála óibo. Ar zodi gula gala corbot, ze natural gula gala corbot, zen niki apple asé, ar de asé oinno oinno gula gala asé, gula gala hínottú neelaiyé de ros hái faille tuáñlla beci bála óibo. Ar fúañti fúañti kessú maincé bát háito sá, bát háodde óile yó de asé hái faribá. Ar kessú maincé, beci sá maincé eftaror mazé sona háito sá, sona háile de asé beci bála óibo, sona hái faille de asé beci bála óibo. Ar de asé fúañti hámaka de asé yián no fora foribó de gula gala bec gorí háibolla. Ar de asé sobzi tai torhari, bát hoódde óile sobzi tai torhari hín tuáñr bátor fúañti hámaka táki faille tuáñlla bála beci óibo. Tuáñr de asé blood sugar, lowor mazé zibá sugar asé, híba de asé sóiyi tákibolla, sóiyi tákibo, sóiyi tákibolla tuáñre de asé faida goríbo. Ar añárar maincé de asé telor jinis ekkána gorí beci háito sá, hás gorí fiañzu, fiañzu íba telor mazé de asé burai aró telor mazé ódouwa. Hétolla fiañzur mazé beci tel gole, endilla sonar mazé yó beci tel dibolla sá. Hétolla miçá biyaram asé de maincóttu ekkána gorí tel zeddúr fare heddúr hom há foribó, faille ebbe no há foribó. Kiyólla tel beci háile blood sugar zibá asé híba sóiyi no táke. Hétolla bóli fiañzu mani telor mazé buraiya jinis, héndilla fiañzu, oinno oinno de asé nasta usta, ar sona, hínor mazé telor de asé tel hom gorí di aró, ar faille de asé ebbe no di háibolla kucíc gorá foribó. Héndilla fuañittar hánar mazé yó de asé banaibar somot ze teloré de asé hom diyaró, miçá biyaram buli no, ze honó biyaram asé de maincé, even biyaram nái de maincé dua teloré de asé hom hái faille de asé sehétolla faida. Hétolla añára hána toiyari goríbar somot, hána banaibar somot ze teloré zeddúr hom di fari, heddúr hom dibolla kucíc gora foribó. Hotá iín bekkún fúniyaré zodi amol gorí fari de óile, incáallah, miçá biyaram tái baade yó ruza dóri faijjum, ar ruza dóille yó de asé gaa sehétor modde honó ekkán nuksan no aiyé fán gorí faijjum. Acá gorír hotá iínottú faida hásil gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.